This na latest trending TV where we dey sama you all the ogbono ferry ferry yarnings, the ogbono ferry ferry yarnings for the crib and zanga, so that body go dey totori you. Anita Okoye, the former wife of Rude Boy, don come out to celebrate im ex-husband and im twin brother. Anita Okoye, wey be the ex-wife, estranged wife of Rude Boy, wey be say their case don dey court on top divorce matter wey dey just conclude, don come out today say she dey feel quite emotion on top the way wey be say her three kids join their father to perform on top stage. I don't forget say their father Rude Boy don move on as im don dey date model Ifeoma, and Annie still dey with the children for abroad yonder. Seeing the kids perform with their father, she say na memories she dey create for her children, and this one got a lot to say. Whether we marry again or not, the children should not suffer. Co-parenting na for matured people, and really, I guess they are doing well. Some people dey attack her, say, "You don dey regret your move now. Shebi you don dey miss your husband." Indirectly, now you dey cry out, dey tell us. They come dey talk say people wey dey advise May Edochie make e leave her husband, say she go regret am, because at the end of the day, when you become a divorcee, you may end up dating another married man. Na wetin many of the people dey talk for the comment section. Do you agree with them? Or you feel say when a marriage has gone beyond the issues, when they don dey talk say they don get irreconcilable differences, both parties should go their separate ways. And if children dey involved, the children should also come as priority. Na wetin matured people talk. Then others say no, it don't have to be so. Let me know wetin you feel for the comment section. Do you really feel Annie is regretting her move? Or you say, well, it is best for her sanity? Let me know. We bring it back again. Give it here, give it here, give it here. Where can I sell this thing? Yeah, you can sell them behind with it. Tell them, tell them. Alpha. Trying to take out the thing here. Just follow me. Follow him. How many people out there? close, let's close. One and two, ready, go. Right, left, close. Left and go. I promise I'll be loving you forever and ever. I love you forever. I'm giving you my world. If you are my girl, I'll take you all the way. Andre, look up. It's big. Put the volume up. Yeah, you guys get him behind, we fit. Get him, get him. I'm trying to take out the thing here. Just follow me. Follow him. How many people out there?